mongko menuju sapa Ibrahim malah tegese nuju sapa Ibrahim fi khufyatin ing dalam samar ana kiai semonane khufiyah sami khufyah manan sami ila alihatihim maring pangerane kaum Nabi Ibrahim wa ya ta aliha asnamu pira-pira berhala wa indalan iku ana sandinge asnam atau amu te ana panganan faqala mongko dawuh sapa Ibrahim istizaan halingenya ala tak kulun boyo mangan sira kabeh mesti berhala-berhala ing pinggire panganan kok kowe meneng ae bocah kok goblok ngono. Falam yantiku mongko ora padha ngucap apa berhala kok takoki. Faqala mongko dawuh sapa Ibrahim lakum latantikun bocah ditakoki kok meneng ae. Falam tujib mongko ora jawab sapa berhala sekaruan. Warang ra jawab mangkel Ibrahim dijuwotos. Jadi Ibrahim ya kacau tenan cara Nabi ya kacau. Wong karuan berhala takoki iki gak mangan wong pakanan akeh ra mangan. Takoki ra jawab ngenyek wong tuwabuk. Ibrahim sakti, jotos berhala iku pecah. Nah kowe kan tanganem sing rusak. Dadi nabi ku ya ana sektine. Dadi nabi ku ya ana napa? Ana sektine. Dadi jotos napa? Berhala tangane ora lidas sing pecah niku berhala. Dadi nabi ku ya aneh. Dadi modele ngono iki, model-modele. Ala tak kulun boyo mangan sira kabeh. Faragha alaihim faragha mongko nuju Ibrahim alih mengatasi alihah durban kelan mukul bil yamin kelan tangan tengen bil kuwati kelan kekuatan fakasara mongko mungkus mecah sapa Ibrahim ha ing asnam. Dadi jotosane Nabi Ibrahim pahatan saka batu napa pecah nggih anjen sakti Nabi Ibrahim. Tapi mboten tirakat teng Gunung Kawi mboten pancen asli sakti ngono. Ngono apa takoki kon didukune sapa ya ora Nabi kok dukun bocah sembrono. Fabalagha qaumahu mimman ra'ahu Fabalagha mongko temeka apa ikilah kasur Ibrahim kaumahu peristiwa dekne jotosi berhala sampai ke kaumi miman sange wong ro akang ningali sapa manhu ing Ibrahim faqwalu mongko padha madhep sapa wong akeh ilahi maring Ibrahim yazifuna khali kesusu kabeh manane yasrauna tegese kesusu kabeh almasa utawa yusriuna tegese nyepetno kabeh almasa ing mlaku utawa yasrauna geganjangan kabeh almasa ing dalam mlakune ini sami ya faqalu mongko padha ngucap sapa kaum Ibrahim lahu maring Ibrahim nahnu na'buduha nahnu te kita nak butuh nyembah kita ing asnam anta khaliti sira taksiru mecah sira ing asnam. Kala dawuh sapa Ibrahim lahu maring kaum wabbihon hale wong sing melehno sing mencerca atau menyalahkan ata'buduna matan hitun. Ata'buduna nata nyembah sira kabeh mak ing perkara tanah hituna kang memahat sira kabeh. Sesuatu yang kamu pahat kamu sembah sendiri minal hijarati sange watu wa ghairiha lan liyane hijarah. Mbok pahat asnaman hale dadi berhala. Wa khaliqi wa khalaqa gawe sapa wa kemi sira kabeh wa malan gawe perkara tak malu nakang gawe sira kabeh minahtikum saking napa pahatan sira kabeh wa manhutikum lan barang sing mbok pahat sira kabeh Pak Budu mongko nyembah sira kabeh hu ing Allah wahdahu halis sijine Allah wa ma temayu masdariyatun bangsa masdariyah wakila musula wakila musufa qalu mausufah sing disifati wa qalu padha jawab sapa kaum Ibrahim benahum antarane kaum Ibrahim piyambak ubnu lahu bunyanan ubnu utawa ibni bana ya ibni binaan wa mabnan fa wa banin ibnu banguno sira kabeh lahu maring Ibrahim kowe bangun bunyanan ing bangunan famlauhu mongko ngebaki sira kabeh ing bunyan khatoban ing kayu bakar wa trimuhu lan ngurupno sira kabeh ing bunyan binari kelan roko utawa bunyan iklan geni Faidal tahaba mongkane anis mulat-mulat apa bunyan sing dikai utawa faidal tahaba mongkane anis mulat-mulat apa khatop utawa bunyan sing dikai khatop sing mawon fa'alquhu fil jahim mongko ngeculno sira mbuak sira hu ing Ibrahim fil jahim ing dalem geni sing banget panase ain nari tegese geni asak didati kang banget panase Faratu mongko padha ngarepno sapa wong akeh hu ing Ibrahim kaitan ing rekodaya bil qaihi klan buah Ibrahim finari ing dalam neraka lituhlikahu supaya ngrusak apa nar utawa mencidrai apa nar utawa mateni apa nar ing Ibrahim tapi fa'al nama kegawe ingsun hum ing wong akeh tak gawe al asfalina ingkang kecelek kabeh ail maghurina tegese ingkang kecewa kabeh Fakharaja mangko miyas sapa Nabi Ibrahim minanari sanging neraka saliman hale wong sing selamat sanging api saliman minanari sanging api saliman hale wong sing selamat wa qala lan dawuh sapa Nabi Ibrahim inni dzahibun ila rabbi ini sak temene ingsun dhaibun wong sing budhalan ila rabbi maring pangeran ingsun muhajirun tegese wong sing pindah ilahi maring rabbi min daril kufri saking daerah kekafiran sahdi bakal nunjukno sapa wani ing ingsun ila haitsu amara sekirane perintah sapa wani ingsun sapa rabbi ila haitsu amara
tumeka yen to perintah ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun bil masiri kelan perjalanan ilaihi maring ikilah daerah wau ilaihi ai ila muhajirin gon hijrah ingsun wa wati al masir ilaihi wa asamu negara Syam sani Syria nih falama wasala Syria Palestina Libanon termasuk Israel niku riyen namine napa Sam falama wasala mongko semangsane tumeka sapa Ibrahim ilal ardil muqaddasati maring bumi sing disucikan kala dawuh sapa Nabi Ibrahim Rabbi habli Rabbi do merek ingsun hab kula aturi paring panjenengan li ingsun waladan ing anak minas sholihin saking wong sing saleh-saleh kabeh Bapak sarnau mongko nyenengno ingsun hu Ibrahim bi hulamin kelawan siji bocah halimin kang akeh welase li khilmin tegese kang duweni welasan kasirin kang akeh falamma balago mongko semangsane tumeka sapa Ibrahim falamma balago mongko sumangsane tumeka sapa hulam ma'ahu sertane Ibrahim tumeka asaya ing iso mlayu ketika mulai iso jalan ayas ategese ento lumaku sapa hulam ma'ahu ma'al Ibrahim wa yu'ina lan iso nulungi sapa bantu sapa hulam hu ing Ibrahim kila balagha sabasinin umur 7 tahun wakila salah sa'asrota sanatan umur 13 tahun ketika Nabi Ismail niku umure pinten 7 tahun wakila 13 tahun kala dawuh sapa Ibrahim ya bunayya wa anak ingsun ini sak temen ingsun aro iku ngipi ingsun roa itu tegese ngerti ingsun fil manam ani sak temen ingsun atbahu nyembelih ingsun ka ing sira aku ngipi nyembelih kuwe waru yal anbiya utai ngipine pira-pira nabi ku hakun mesti hak wa afaluhum ta pira-pira prilakune nabi bi amrillah kelan perintah Allah dadi ngipine nabi ku hak kowe nak ngipi nyembelih anakmu ora usah sembelih ngawur iku wis ora wahyu blas iku napa iku wong frustasi ngono sampai ngipi nyembelih apa? Anak. Fangdur mongko angen-angeno sira, madha ing apa taro berpendapat sira. Lafat taro minar roi sangi lafat roi. Manane syawaruhu tegese ngajak musyawarah sapa Ibrahim Ismail liyana supaya aring iki kuna manane aring supaya nyaman sapa Ismail bidabhi lan den sembelih wayang kodalan nurut sapa Ismail amri krana perintah bidabhi. Jadi diajak rembukan biar siapnya disembelih itu dia ikut rembuk setuju. Jadi ganjarannya ras sekedar Ibrahim tapi Ismail ikut dapat pahala karena dijak rembukan ikut apa? Setuju lah ikut setuju berarti beliau ikut ikhtiar setuju dan itu nambahi ngamalin Nabi sinten Ismail. Kala dawuh sapa Ismail ya abadi pokoke anut kaul sing darani ku Ismail sajane ada juga kaul sing darani ku Ishak tapi kita melok partai mayoritas mawon rata-rata bilang sing disembelih sinten Ismail. Padahal rata-rata ulama sing top-top itu darahnya Ishak. Tapi ini Indonesia agak populer kan. Ismail wa Ishak. Ismail wa Ishak. Ishak wa Ismail. Dasar atau ngaji. Jadi sebetulnya perdebatan ulama itu lebih mengarah ke Ishak sebetulnya. Tapi mainstream kita di Indonesia itu lebih ke Ismail. Ya rasa mikir tak kok alasan itu. Karena ya kita iskak tenan, tapi yang terkenal Ismail darah niki goblok malah repot. Ismail umumnya wong ngono, Ismail ya. Ismail, sing jelas ora jono ono wis angel tuh. Angel pancen apa ya? Begini ya logika saya terangkan. Kitab suci itu kan 4. Tapi yang punya cerita samawi itu hanya 3. Zabur itu tidak. Zabur itu hanya mauidhah. Jadi tidak ada apa, keterangan itu. Kemudian banyak ulama yang meyakini itu Ishak, apa? Ishak. Tapi kita ikut apa? Yang partai siapa? Partai siapa? Ismail. Nah, kenapa kita ikut Ismail? Ya sudah, karena Ismail. Ya sudah karena Ismail itu. Tapi rodok panjang. Mungkin kalau ceritanya. Nah. Jadi nopo nggih. Ya sudah padha ra roe apa dadi repot wis. Di kitab-kitab Taurat dan Injil itu memang keterangannya itu Ishak ad-Dabi. Apa Ishak yang berstatus disembelih. Tapi kita sudah kadung apa itu? Ya kadung Ismail. Mungkin kalau terang. Dawe Ismail kula gak anut Ismail mawon daripada melok partai minoritas gak pemenang pemilu malah repot. Satajiduni bakal metu panjenengan ingsun insyaallah menasabirin ala dalika ing atase tabki. Falamma aslama mongko semangsane siap-siap nurut sapa Ibrahim lan Ismail. Khoda'a tegese nurut sapa Ibrahim lan Ismail wangko dalan tegese nurut sapa Ibrahim lan Ismail amrillah
Wa tallalan wis napa ngiringno napa merebahkan sapa Ibrahim Ismailil Jabin maring napa niki pilingan. Maksudnya diterlentarkan tapi posisi kados madhep. Kok mati lho, wong mati. Wong mati itu kan bubuknya pakai jabin, pakai apa? Ini loh bahasa Arab ini namanya apa? Jabin. Apa cara Jawa? Pilingan. Lah jadi nyembelih Ismail mboten kados nyembelih ayam niku mboten. Sampe nek nyembelih wedhus madhep ndi? Sirahe madhep mripate dhuwur apa miring? Miring mau ditekuk. Mosok iso miring? Piye nyembelih wedhus piye? Mosok iso? Lah terus pedangnya nak nabrak awak iku. Gak sopan. Gak, iki misale wedhus. Iki wedhus, terus piye carane? Hah? Lah dadi panggilan terus pedangnya piye? Gak kena tanah. Iya, dilbang sih. Lah kok ribet to? Ganjel. Ganjel. Yakin ya? Saya mantan kayu gitu. Oh, itu cukup. Tenan iki. Sapi ya ngono sapi. Oh, gak gampang ngene to. Apa buacok ora tuwa dulu. Ngene gak. Tenangane kok gak meyakinkan ya. Piye? Piye sistem Mustafa sistem maju deh nama harus sistem. Piye sistemnya piye? Menurut sistem dan bahasanya. Piye? Iya kan beli lebih gampang ya. Kita nyebelahin. Gak tahu dia wedhus mana gitu. Mbah pokoknya negara itu bayangannya itu apa? Ismail itu diterlentangkan dengan apa? Pilingan. Berarti kan posisi apa? Miring. Jadi ora nopo? Ora rebahan. Soro'ahu tegese napa ngrebahno sapa Ibrahim Ismail alaihi alal jabin apa pilingan walikul insani lan iku tetep kedhe saben-saben manusa jabinani utawi pilingan loro benahuma kang ing antarane jabinani aljabatu utawi bathuk dadi kamane iki pilingan 1 pilingan 2 di antara dua ini ana napa jabah maksudnya Imam Suyuti kuwatir gak paham mulane nerangno dan kekhawatiran itu terbukti jan ora diterangno ora paham mulane dene nerangno dadi walil insan napa jabinani benahuma apa aljabah wa kana lan ana apa dalika mengkono-mengkono peristiwa iku bimina ana ing Mina wa amarra lan nglewatno sapa Ibrahim asikina ing napa peso ala khalqihi ing atase tenggorokane Ismail ya falam takmal mongko ora iso bekas sapa peso sean babar pisan bimanin sebab ana penghalang minal qudra al ilahiyah dadi Ibrahim bener-bener nyembelih tapi ora tedas karena ada manek minal qudra al ilahiyah ada penghalang dari qudratullah. Wanadina ulan ngundang ingsun ing Ibrahim ayah Ibrahim kot sedaktar teman-teman sebenarnya sira aruya ngimpi bima tekse kelan perkara ateta kau nglakoni sira bi ing mami mase perkara amkana kang mungkin apa mak ing sira aru tapi Ibrahim ngono iku wis cukup ora kasil nyembelih lah iku wis cukup dadi gaya nyembelih iku wis cukup ora perlu kasil apa nyembelih yakfi tekse cukup ka ing sira padhalika mengkono-mengkono dabku senajan ora kasil terpotong Fajumlah tunadena wiku jawab 5 maring jawab ulama jawab lama biziadatil wawi kelan nambahi wawu walamma aslama wa tallahu lil jabin to falamma aslama wa tallahu lil jabin inna kadzalika kama jazaika nasil muhsinin li anfusi maring awak dhewe wong akeh bimtisaril amri kelan nuruti perintah bi ifraji siddati tak kei terlepase kerepotan andum saking as-solihin to andu saking al muhsinin. Inna hadza satamni iki dzabqa al ma'mur bi iku lahu wa iku al balaul mubin coba sing gedhe il ikhtibar tegese ujian adzahiru kang zahir. Wa fatina ulan genteni ingsun nebusi manan genteni ingsun hu ing Ibrahim al ma'mur bi dzabhi. Ya niki wa huwa Ismail au Iska. Ki kan gak tau krungu ta anak khilafe ana Iska. Sing disembelih wa huwa Ismail au Ishak. Di Indonesia kan gak kebayang ada khilaf sama Ishak. Hampir semuanya bilang apa? Padahal niki jelas wa huwa Ismail au Ishak. Kaulani iku ana pendapat loro. Dadi kula waca iki aja kaget, wis kadung dadi kiai desa ora usah kaget. Kaulani wa huma mabniyani ala qaulaini akharaini hal Ismail akbaru au Ishak. Ayo Ismail be Ishak tuh ndi? Kowe tau ngurusi KTP-ne apa? Hah? Ishak, kowe tuh ndi hen?
Wah, pinter is Ruhin. Dengaran kayak kalah be Ruhin. Jadi Mustafa tuh apa? Ska, jadi kayak tuh. Lah kayak tahu tanggal kelahirannya. Mus, Ismail ibu siapa jenis? Hajar. Nak Iska? Sarah. Ayu di. Ayu kafe. Jadi bojone Nabi kudu ayu. Ayu di Hajar Sarah. Lho ora kira ceritane, tak ceritane ya. Ben kowe di selera Arabi ayu. Selerane ae ora usah kesampean. Sampeane anu takdir, anu apa? Jadi Sarah iku ayu. Bojo pertamane Ibrahim, ya ayu. Menawa nak delok iki ayu Sarah. Mulane wong-wong Yahudi akeh sing jenenge apa? Sarah, artis-artis ning Hollywood itu jenenge apa? Sarah. Mergo Ibrahim cara wong Yahudi ya napa? Yahudi. Jadi Ibrahim nabi sing diklaim semua tiga agama. Mulane wong Kristen ya bangga dengan nama apa? Ibrahim, Abraham, wong Yahudi ya bangga. Wong Jawa menawa ya mbah Brahmana mbah kalimat apa ya ora. Yes, sanggup ae kok Ibrahim. Nah Ibrahim bojone ayu kan. Bojone ayu. Jadi Ibrahim nabi bojone ayu. Anak ulama warasatul anbiya ya pantese bojone ayu. Jadi orang marisi ilmu tok ya napa. Nah, di situ itu ada raja yang terkenal maniak perempuan. Sampai ngutus ajudan-ajudane kon ning perbatasan negara. Nek ana wong ayu kon nangkep. Nek elek kon liwat taman. Jadi mulai dhisik wong elek ku ya aman. Akhirnya untuk wong akeh wis ribuan. Untuk wong akeh. Suatu saat Ibrahim ku liwat mbek sinten? Sarah. Terus dari pengawale ditangkep mergo ra ana wong wedok secantik Sarah. Ya roh jenenge mesti. Barang ditangkap digawa ning kerajaan mau. Iku sing terjadi dialek masyhur itu. Ibrahim iku ya bodoni tapi ra bodoni. Ya bodoni tapi ra bodoni. Makanya Nabi Ibrahim itu tidak punya hak syafaat karena beliau mengklaim saya pernah bohong 3 kali. Tapi bohong 3 kali dawuh Rasulullah SAW sebetulnya Ibrahim enggak perlu merasa salah. Kullu dzalika fi dzatillah. Semua itu bela-belani pangeran. Siji bodoni ketika ditanya siapa yang merusak berhala-berhala ini, Ibrahim muni apa? Ya sing nggawa petel. Nah, jadi sing nggawa kapak bal fa'alahu kabiruhum. Ada itu satu. Kedua, Ibrahim itu ya cara Jawa wis dakek itu sama kata daki yang cerdas. Nah aku muni bojoku mesti aku dipateni karena raja ini maniak perempuan, tentu suami dianggap problem. Tapi aku nak muni dulur aku IP. Dua adik ayu rak mulya perkara kakake adik ayu. Yen pondok di adik ayu mesti mulya. Waduh, kowe ning diwae di adik ayu mesti mulya. Kowe mesti wong berburu adikmu liwat kowe. Tapi nek adik elek ya biasa wae wong ngono. Sehingga dengan perhitungan itu Nabi Ibrahim tanya, perempuan ini siapa? Dijawab adikku, ukhti. Oh dimulyakno Ibrahim mergo calon IP. Muni bojo sebelah dene. Warang muni dulure mlebu kamar dikai diperlakukan khusus Sarah ngamuk. Nabi om bodoni nabi opo. Jadi karena Sarah ini sudah turunan orang-orang hebat. Terjadi Nabi Ibrahim masyhur. Di bumi ini enggak ada yang Islam kecuali saya dan kamu. Fa anti ukhti fil Islam. Kamu itu saudara saya dalam. Jadi pertama yang istilahkan saudara seagama ya Nabi siapa? Ibrahim. Singkat cerita Sarah ini mau diajak hubungan gitu sama raja, nggak mau, sampai 3 kali nggak mau, dipaksa, terus tangannya raja tadi salah itu dijimpe jadi cacat sampai beberapa kali ngalami. Dan hebatnya Sarah meskipun mangkal mbek Nabi Ibrahim dungane gini, ya Allah saya ini istri seorang nabi sehingga nggak layak atau nggak boleh tersentuh oleh lelaki lain. Saya ini istri nabimu, istri kekasihmu. Jadi masuk pertukaran. Iku tawasule Sarah tetep boleh nak bojomu kan gak. Mulane bojomu kandhani, tawasul paling mandi iku karo bojo. Nak gelem yo. Ya tawasul paling mandi ya Allah. Barokahnya kedekatan suami saya dengan engkau tolong seperti ini. Gelem gak kira-kira bojomu? Akhirnya
sampai 3 kali terus ngalami itu, terus jari raja tadi, wahai pengawalku, kamu itu tidak ngirim manusia tapi ngirim setan. Sesuatu yang aneh itu mulai dulu dibilang apa? Setan. Tapi dulu ada satu peradaban yang unik. Kalau orang kalah itu harus ngakui kekalahannya. Sehingga Sarah ini terus dikasih hajar sama raja tadi. Sebagai bentuk penghormatan saya sama kamu, ini tak kasih pembantu. Yaitu siapa? Hajar. Nak dawe Mbah Hajar yo ayu. Perkara ini dhisik sing oleh dadi pembantu iku ana lomba kontestasi kecantikan. Sing oleh dadi pembantu raja iku cara saiki yo danyang mbok pengawal raja kudu ayu. Jika Hajar yo ayu. Nah cuma kira-kira ayu ndi sing Hajar iku lewat kontestasi, sing Sarah nganti sepakat ayu. Sing jelas ayu kabeh terus pilihane ayu kabeh. Tapi karena Ibrahim dengan Sarah itu nggak punya anak, akhirnya seneng Hajar, Hajar sing seneng Nabi Ibrahim, soal walhasil akhirnya nikah sama Hajar. Nah sebagian besar riwayat mengatakan terus punya anak di Palestina, di Sam. Itu yang dengan Hajar, gini kok Ismail. Tapi ada yang mengatakan ya ndak, ya memang dengan Sarah dulu punya anak siapa? Iskak. Nah, terus di kitab yang saya baca ini tafsir Sawi, wa alam anna kullan minal qawlaini qala bi jama'atun minas sahabah wa tabi'in lakinil qawlu bi anna dhabi Ismail aqwa. Jadi pendapat kalau yang lakinil qawlu bi anna dhabi Ishaq aqwa. Jadi pendapat yang mengatakan yang didabih itu siapa? Ishaq itu lebih kuat. Di Arab Saudi, di Indonesia enggak kuat siapa? Ismail. Jadi ya unik, Kiai Indonesia ya punya tradisi sendiri. Mbok kitab Ishaq, Ismail ya Ismail, enggak tekno. Ismail apa ya? Ishaq. Ketoke sapa ya? Fase sapa ya? Ismail ya? Apa Ishaq? Ismail. Ismail. Yes, milih. Saya ini usum kompromi. Partai sebelah we kompromi ya. Saya ini usum kompromi. Ya, Ismail. Anda tengah kan, wah? Tak debusi bidibkin kelan sembelian bikapsin tegese sembelian adimin kang gede minal jannati saing swarga. Wa utai al kapsul adim iku alladzi kuwedhus korba kang ngorbano ing alladzi sapa Habil bil ja'abi Jibril alaihi salam fadabau Sayyid Ibrahim mukabbiron hale wong sing maca takbir. Semenjak itu maka kesunatan kalau nyembelih sambil baca apa? Takbir. Tapi ada wajib, tidak syarat sah. Wa tarakna lan ninggal ingsun apa yang nanti ninggal ingsun maksudnya menyisakan ingsun alaihi fil akhirin sanaan yang pengalaman hasanan kang api. Maknanya setelah periode itu orang nyebut Ibrahim Ismail atau Ishak pasti muji. Jadi Nabi sing bejo ya Nabi telu niku mawon. Ishak nu Kristen ya dihormati sampai banyak namanya Ishak gitu. Ishak Newton Ishak kan dari kata apa? Ishak. Ismail juga sama, Ibrahim juga sama. Memang Nabi 3 itu. Makanya begini, saya punya pengalaman spiritual yang saya tidak akan lupa sampai ketemu pangeran bakal lali. Saya itu dulu tuh heran seheran-herannya kenapa Allah muji Ibrahim itu kadang sederhana sekali, hanya ngendikan maka anak Ibrahimu Yahudiyau. Ibrahim itu tidak Yahudi, tidak. Itu kan nggak kata pujian yang luar biasa. Misalnya kayak muji Ruhin ini salah, Ruhin itu yura bajingan, yura preman. Kan hebatnya mana? Mestinya pujian itu kan alim alama atau wali, ini ndak. Ruhin itu yura bajingan, yura preman. Allah muji Ibrahim itu hanya dengan satu kata, Ibrahim itu tidak Yahudi, juga tidak Nasrani. Dulu saya itu iskal itu janggal, dalam bahasa ngaji itu iskal. Tapi lama sekali saya iskal. Tapi setelah saya pernah ke Yerusalem, pernah di Bethlehem itu, di Hebron ya. Ternyata Ibrahim itu makamnya itu dekat sinagog. Karena Hebron itu kota bersama, itu kakinya itu di sinagog, kepalanya di masjid. Ishak total di sinagog. Jadi King David itu total di sinagog. Artinya gini, satu-satunya penyelamat Ibrahim sebagai Muslim adalah dimaklumatkan Quran maka anak Ibrahimu Yahudiyah wala Nasroniyah. Karena secara kuburan itu tempatnya di Israel dan mayoritas
Yahudi. Jadi tinggal orang Israel tinggal bilang lo ini lo agamaku, agama Ibrahim. Buktinya makamnya di Israel yang notabene apa? Yahudi. Makanya ini penting ya. Saya itu berkali-kali bilang ya. Orang soleh itu kudu ono ngawure wong soleh loh, tapi saya ulang lagi. Sekali-kali kena dia anak jinakno Sarah itu sakit. Karena orang Yahudi itu lebih perasa punya Ibrahim. Anak wedoknya rata-rata artis-artis jenis semua. Sarah. Sekarang Sarah itu nama Yahudi apa nama Islam? Yahudi. Padahal kira-kira Sarah Yahudi apa Muslimah? Muslimah istrinya Nabi Ibrahim. Tapi kita tidak punya nyali menamakan anak kita Sarah. Coba kalau kita yang make, lama-lama Sarah terus jadi neng, jadi punyai. Tapi yang disebut Sarah itu pasti non Muslim. Begitu dia Daniel itu nama Nabi. Yosua itu. Tapi wani gak keda anak jenenge Yosua, mesti dikira Daniel. Itu nama Nabi. Jadi banyak nama Nabi yang dipek kubu mereka. Akhirnya kini jenenge Solikin. Pokoknya ngono-ngono iku. Wah, matekno wong tenan. Nah, agama itu mulai dulu itu masalah klaim di sosialnya ya. Pada level kebenaran tentu agama itu hak dan batil. Tapi pada level sosial itu klaim bahwa Ibrahim itu kita. Kata orang Islam, kata orang Yahudi Ibrahim itu kita, kata orang Nasrani Ibrahim itu kita. Sebab perdebatan itu ketika diputuskan Yerusalem, Hebron, terus Bethlehem, itu dianggap kota internasional, kota bersama. Sehingga di sana itu yang namanya Nabi itu kadang kakinya di masjid, kepalanya di sinagog, atau pokoknya separuhan. Jadi saya pernah sholat di masjid Ibrahim itu harus melewati sinagog. Itu tak inceng Nabi Ishak itu nang tengah-tengah sinagog. Ibrahim lumayan, sirahe ning masjid. Jadi hanya satu bangunan. Sama persis di masjid Yerusalem itu masjid apa? Baitul Maqdis itu. Tembok yang satu yang sebelah ini dipakai tembok ratapan, tembok yang sama yang satu dipakai masjid. Itu jangan satu tembok, bukan dua tembok. Makanya tiga agama ini unik, musuhan tapi titik keramat itu menunjuk yang sama. Orang kok berhubung ra cocok wis aku tak ning Bantul, enggak ada yang seperti itu. Semuanya di titik itu. Dadi nak donga yo krungu, wong kula nate teng tempat tembok ratapane Yahudi. Makanya sekuler ya ono barokah nek dunia itu sekuler. Kula mriku nggih ketunan. Mbak-mbak nggih jilbaban gak masalah karena dianggap tempat wisata. Sama di Mesir itu ada masjid tertua, Masjid Amr bin As. Wong barat nak rono ya ono sing katokan cekak macam-macam. Wong wis wisata. Kayak Masjid Kauman Jogja. Coba wae mlebu ya lah wong sapa? Wisata. Maksudnya kan banyak turis yang ke situ posisi enggak berpakaian apa? Islami. Senajan to mau ning jowo di Masjidnya Amr bin As bin sama. Nah pertanyaannya gini, satu-satunya yang bisa meyakinkan umat Islam kalau Ibrahim tidak Yahudi dan Nasrani ya dawuh pangeran. Kenapa? Karena secara fisik makamnya itu di kawasan apa? Yahudi. Nabi Daud para meneh sak kemule itu tembok bintang kejora kabeh. Bahkan kalau ziarah ke sana kudu maca ala Yahudi dulu. Iya, Nabi Daud sing. Nah di sini ini pentingnya nyuwun sewu, pentingnya dengan tanda kutip pentingnya politik. Jangan-jangan makam-makam itu terserah otoritasnya. Andai kan Indonesia itu menang Wahabi, mungkin makam-makam tulis sentral kemusyrikan, awas bahaya. Karena yang menang Aswaja ya tempat barokah. Ya tinggal yang nulis. Nah ini yang kita khawatirkan. Ibrahim mengalami seperti itu. Andai kan dulu yang menang 100% Umar atau Salahuddin Al-Ayyubi, mungkin Ibrahim itu enggak lagi ada sinagog di seputar Nabi siapa? Ibrahim. Semuanya mas. Tapi sekarang enggak, karena dikuasai dunia internasional itu jalan kakinya di sinagog. Ishak malah total, Ishak itu. Yakub malah total, semua tubuhnya di sinagog, karena Yakub itu nama lainnya siapa? Israel. Ya, nama lainnya Yakub siapa? Makanya Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah Yakub punya anak namanya Yahuda. Paham ya? Makanya Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Yahuda punya dulur yang li'ab 12, yang dulur punya dulur li'ab itu 2, Bunyamin sama siapa? Yusuf. Ya Bunyamin Yusuf ini sakit. Yang lainnya berapa? 11. Itu 10 kan, berarti 10. Pokoknya bangsa itu berapa itu? Lah itu li'ab hanya berapa? Ada li'ab, ada apa?
sakit. Nah Yusuf nasibnya paling untung Nabi Yusuf. Orang Kristen nama Yusuf sama orang Islam jenenge Gus Yusuf itu banding. Ya. Daniel enggak ya? Keok ya? Sarah? Keok kita. Yusuf banding ya? Non Muslim nama Yusuf banyak ya? Islam Kiai Yusuf juga banyak. Mustafa Raono ya? Islam kabeh aja nih. Meskipun gak wong pilihan dek nih Mustafa sing jeneng-jeneng saya gak mboten ora ono maknane. Makanya saya itu mikir. Nah, terus perdebatan sejarah itu mesti mengacu ke Duriyah. Duriyah itu komunitas. Nabi Ibrahim itu kita ikut partai Ismail saja ya supaya jelas ya. Ismail itu lahirnya di Palestina di Syam, dibawa ke Mekah. Tapi mari kula nu rada setuju Iskam, mari dadi utek kula niku wis rada iku. Utek kula niku kan anut kaul sing paling akwa. Sampean anut sing tahu krungu pertama kan angel itu disambungi. Tapi sudahlah saya tak kompromi saja ikut siapa? Ismail. Ismail itu kemudian ketika Islam, saya ulang lagi, ketika Islam mengklaim juga agama Ibrahim, itu orang Yahudi mencibir. Kamu kok bilang agama Ibrahim itu alasannya apa? Kita ini yang ikut Ibrahim kata orang Yahudi karena kita orang Palestina, kita orang Yerusalem. Terus Nabi Muhammad memberi penjelasannya, tentu diajari Allah, Ibrahim itu pernah hidup di Mekah. Buktinya fihi ayatum bayinatum maqamu, jejak kakinya di situ, jejak kesejarahnya di situ, yaitu istrinya pernah dibawa ke Safa dan Marwah, yaitu peristiwa Hajar nyari apa? Air. Lalu Ibrahim dan Hajar ini punya anak namanya siapa? Ismail. Dan itu namanya Abul Arab. Jadi Abul Arab itu Ismail. Bukan Ibrahim. Kenapa kok tidak Ibrahim? Karena Ibrahim juga Abu Syam. Ibrahim masih milik bersama. Yang mulai benar-benar hidup di Mekah itu siapa? Ismail. Maka dulu perdebatan antar para peneliti agama itu lalu Adnan itu siapa? Makanya terus diputuskan wa adnanu bila roibin inda dzabil ulumin nasabiyah ila dzabihi Ismaila nisbatuhu wa muntama. Lalu pertanyaannya, orang Yahudi yang di Palestina tetap mengklaim kalau mereka turunan siapa? Ibrahim, dan menduga Ibrahim adalah Yahudi. Islam darani Ibrahim Islam. Ya sudah seperti itu tuh nasib agama akan begitu terus ila yaumil qiyamah. Kita tentu iman status Ibrahim, maka anak Ibrahimu Yahudiyau wala Nasraniyan. Nah, kenapa harus Quran ngendikan? Karena secara fisik atribut Ibrahim itu sekarang makomnya itu dikuasai Yahudi, akhirnya dikuasai Israel akhirnya juga. Jadi gampangannya ini loh. Umpama Nabi Ibrahim di makom ning Indonesia terus dikemuli ayat kursi kan aman. Paham tuh kita? Angel temen nerangno kowe iku. Mesti diarani Islam. Nah tapi di makom nona Israel dikemuli bintang kejora. Faham? Maka mau tidak mau tetap ada perebutan otoritas politik. Makanya di sini ini Sayyidina Umar ngotot kepengen nalono Romawi. Maksudnya Romawi yang menguasai Palestina. Tenan kasil. Akhirnya Nabi Ibrahim total ning masjid. Nganin kono jenenge Masjid Umar. Mergo sing nalono awal sedurunge Salahuddin Alayubi sinten? Tapi gak suwe kalah nih wong Islam. Lagi menang nih Rasulullahuddin apa? Terus kalah meneh terus saiki dadi kota modern nih. Dikelola secara internasional dianggap kota tiga nopo agama. Ya wis. Nah kita is ngimani Quran wae ora usah ndelok bukti fisik. Mergo nak bukti fisik iku beberapa nabi makome ning Israel sing status notabene niku Yahudi. Lalu Yahudi itu apa? Awas kena anut aku. Usah pinterlah sementara anut aku. Karena ini sekali salah itu fatal. Yahudi itu siapa? Yahudi itu nama agama, apa nama marga, apa nama sekte. Terus orang tuh gak tahu mikir meneh. Dikira Yahudi itu nama agama, apa nama sekte. Israroh gus tahu mikir. Yo satu roh enak. Jadi Yahudi iku jeneng wong iku Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lalu nama ini ya tetap tauhid. Tapi pertanyaannya, apapun tauhid kamu tetap akan disalahpahami oleh penulis sejarah. Maka sejarah itu sekali sing nulis salah, tetap selawase korbane yo
salah. Misalnya kok Siti Jenar, kita kan tidak pernah tahu Siti Jenar persisnya piye. Kabeh nulis misalnya dekne wahdatil wujud, akhirnya dekne tersangka wahdatil wujud manunggaling kawula Gusti. Tapi ada juga penggemar Siti Jenar. Siti Jenar udah diwali, wali songo hasud. Barang dipateni wangi, ben ketok elek digenti asu. Dadi sing ketok elek iku wali songo ning versi penggemar Siti Jenar. Aku loh termasuk turunan Sunan Kudus pencatatan. Iku ya paling mangkel mbek ketoprak. Perkara nemen kalah mbek Saridin ceritane. Sajane ya mangkel, tapi sing gawe ketoprak tau sowan aku. Tak takoki lho kowe gawe ketoprak ngono piye iki mergawe Gus ora ono hubungane bener apa salah ya. Bar sih. Ini gue cerita Saridin kali Sunan Kudus aman kalah. Berarti ini buyutku cah ketok ya luweh kondang. Ya sudah seperti itu. Nah, khawatir kita kalau kita sudah ada hafal Quran, ada hafal hadis, nanti orang nulis sejarah itu seenak-enaknya. Makanya senyum sewu kados orang yang tidak ahli sunnah kan nggak film gambarannya Umar nyiksa Sayyidah apa? Fatimah. Akhirnya ada orang yang benci siapa? Umar. Tentu kita nggak percaya itu. Kita lebih percaya kalau Umar sangat menghormati Sayyidah siapa? Fatimah, Sayyidah Aisyah dan sebagainya. Nah, makanya hati-hati baca sejarah itu di sini. Karena ya sudah seperti itu. Dulu kita kerepotan kan memasukkan Kahar Mudzakkir jadi pahlawan apa? Nasional, karena ada yang cerita ini dulu pernah ikut apa dan macam-macam. Kita sering kesulitan melacak sejarah. Oke lah kalau, nah bayangkan kalau itu sejarah Nabi. Agama satu bilang Ibrahim Yahudi, agama satu bilang apa? Nasrani. Tapi Allah itu maha kuasa. Orang itu kalau salah mesti keterucute iku elek. Kowe mesti ra roh, agak ulama gak roh. Ketika Nabi debat mbek Yahudi, debat mbek Nasrani itu debatnya itu lucu. Kanjeng Nabi ditanya, "Mat, kamu agamanya ikut siapa?" "Saya pengikut Ibrahim." Lah wong Yahudi yo padahal pinter-pintere wong Yahudi wis kadung bakat cerdas. Tapi musuh-musuh pangeran tetap kalah. Jawab wong Yahudi ngene, "Wah, berarti kamu harus hormat saya Muhammad." "Kenapa?" "Kamu ikut siapa agama kamu?" "Ibrahim." "Kan anit tabi millata Ibrahimah Hanifah millata abikum Ibrahim." "Berarti kamu harus hormat saya Muhammad." "Kenapa?" "Karena panutan kamu Ibrahim itu saja pengikut Nasrani." Sing jarang Yahudi orang Ibrahim pengikut Yahudi. Nabi oleh seneng iku pol. Mergo ketok goblok e. Dadi kadang wong pinter ketok goblok. Nabi oleh guyu ngene lha ya kok aneh wong Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Dadi padha karo muni Pak Karno pengagum Puan Maharani. Kira-kira gitu cara bahasa Indonesia. Utawa kowe muni ngene lah. Mbah Nur Salim penggemar Hasan itu anak kula. Utawa kowe muni Mbah Zubair penggemar Gus Yofur kan mboten mungkin. Utawa Mbah Hasyim penggemar Mbak Yeni. Jadi mereka itu keterucut ngene, Ibrahim itu Yahudi. Padahal sing jenenge Yahudi iku putune Nabi Ibrahim go Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mulane terus Quran turun. Quran turun oleh gojlok ngene. Ha antum haula'i hajastum fi ma lakum bi ilm falimatu hajuna fi ma laysa lakum bi ilm. Ini perdebatan sudah tidak fair. Muhammad berdebat secara ilmiah karena dia junior ngaku pengikut Ibrahim. Tapi kamu Yahudi Nasrani pendapat kamu itu abal-abal. Masa Ibrahim pengikut Musa? Padahal Musa dan Ibrahim dulu Ibrahim. Masa Ibrahim pengikut Yahuda? Padahal Yahuda itu cucunya Ibrahim. Makanya Quran gojloke wama unzalatit Tauratu wal Injilu illa mim ba'di. Ya ahlal kitab lima tuhajuna fi Ibrahim wama unzalatit Tauratu wal Injilu illa mim ba'di afala taqilun. Jadi ini penting ya, penting dalam sejarah. Tapi santri-santri sing seneng ngaji ini kuwi ora roh sejarah. Pokoke ngaji mlebu swarga paham ra ya itu. Kok ruwet banget ngadepi wong ngaji. Saya itu tidak setuju seperti itu. Oke lah kowe mlebu swarga lah pek-pekan. Tapi mbok yo paham. Tapi ra paham lah sing penting mlebu swarga lah iku masalah kowe. Ora tahu kepikiran li'ilai kalimatillah. Aku lho cara kon mlebu swarga mbek kon paham Quran, milih paham Quran sik. Lagi mlebu swarga. Tapi kok nek sido mlebu ya ora mungkin paham Quran bun neraka. Kowe ku aneh-aneh. Maksude ku ketok ngregani pangeran lah mlebu swarga iku keren lho mergo paham Quran. Ora kok koyo kowe sementing mlebu ora paham lah. Karena ini sudah jadi menjadi perdebatan internasional. Saya itu berkali-kali ikut penelitian, makanya lah lucunya nasab itu sah.
Mereka yang Yahudi kalau ditanya man huwal Yahud, huwa Ishak, huwa Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Terus diomong no Ibrahim pengikut Yahudi, itu pada karo tadi kayak kita bilang misalnya Mbak Munawir pengikut Gus Najib, kan nggak mungkin. Pak Karno pengikut Puan Marani, atau Gus Basim pengikut Mbak Yeni, atau Mbak Nur Salim bapak saya pengikut Hasan anak saya, kan aneh.